Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time. Too much marriage scatter. Too much marriage scatter. Why? Because our sister wey marry just 2 months, dem go stay for a guest house. He with the husband stay for guest house. Na guest house. When dem dey the guest house, na the woman ego na dem dey use. The woman ego na the man dey use for good 2 months. E dey with her for guest house. Then after then, the woman come still sponsor her own marriage. Na the woman still do her own marriage for her own self. Say marry for 2 months marriage. After then, she come still pack go the papa house because she come find out say the man wey e get married to, the man no get house. The man no get house, my people. Wetin dem suppose do before dem go marry, na she do before, na she do after she don marry. She suppose know in and out of this man before e go say I do or I no do. But she do wetin she suppose do at the beginning, go do am for at the end of the marriage. After she don know say the man no get house, na she come pack her own self go back to her papa house. My people, if woman go marry, carry ego come and take marry, take do wedding, na you, automatically na you do marriage by yourself. Na you go put money for your head by yourself. Na you put money for your head by your own self. Allow the man to do the necessary thing, 'cause na him wan marry you. After you don marry, una don reach house, you fit support am in any way you can support him. Not the other way round. Not the other way round. You go carry ego come out, take buy everything. Na only you go buy wedding gown, na only you go carry music, na only you go buy food stuff, na only you go buy everything wey dem want to do everything. No. Let the man stand. Carry the man go your house. Go tell them say, na this man wan marry. Dem go know say he ready to marry you fully after you don reach house. Then you can support him in any how you can support. That's how it's supposed to be. Bring your own ego come and take go marry yourself. Go husband house. At the end of the day, you come see say no get house. No be today dem dey marry man wey no get anything. Okay, my people. Please, we should know the man before we marry the man. We should know who we wan go stay with for the rest of our life before you go say you do. Thank you so much, everybody. I will see you guys in my next video. Bye bye.